ሰላም፣ ሰላም፣ ሰላም። እዚ መደብ ትምህርቲ ቋንቋ እንግሊዝ ተዛረብቲ ትግርኛ ጀመርቲ እዩ። This is Let's Speak English with me, ሃብተኣብ ወልደሚካኤል። ሎሚ at the dentist ዝብል ክንርኢ ኢና። ኣብ እንዳ ሓኪም ስኒ ዘድልየና ወይ ንጥቀመሉ ቋንቋ፣ ምስ ሓኪም ስኒ ክንመያየጥ ክንሓትት ከለና ዘድልየና ቋንቋ ክንለማመድ ኢና። Okay, let's start. Hello, my name is Hani. I'm here to see my dentist, Doctor Goitom. Hello, my name is Hani. I'm here to see my dentist, Doctor Goitom. ሰላም፣ ሃኒ ይበሃል። ናይ ስኒ ሓኪመይ ዶክተር ጎይትኦም ደልየ ነይረ። እዚ መጀመርያ ምስ ኣተና ኣብቲ ክሊኒክ ምስቲ መጀመርያ ንረኽቦ ሰብ ንዛረቦ ማለት እዩ። Do you have an appointment? Do you have an appointment? ቆጸራ ኣለካ ድዩ ወይ ቆጸራ ኣለኪ ድዩ? Yes. እወ። Let me see. What's your name? Let me see. What's your full name? እስከ ክሪኦ። ምሉእ ሽምካ ሃበኒ ወይ ምሉእ ሽምኪ ሃብኒ። ሃኒ ተኽለ ሃብቱ። ብቋንቋ እንግሊዝ full name ክንሕተት ከለና እቲ ሳልሳይ ሽም ማለት እዩ። መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ዓድና ሽም፣ ሽም ኣቦ፣ ሽም ኣባሓጎ ንጥቀም። Family name ክበሃል ከሎ ግን ናይ ኣባሓጎ ሽም ዘይኮነ፣ ብመሰረቱ ናይቲ መበቆል ናይታ ፋሚሊ ዝኾነ ሽም። ንኣብነት ናይ ሓደ ሰብ ናይ ኣቦኡ፣ ናይ ኣባሓጎኡ፣ ናይ ወዱ፣ ናይ ኩሎም ፋሚሊ ኔም ሓደ ዓይነት ይኸውን። ካብታ መበቆል ዓዶም እቲ ነታ ፋሚሊ ዝፈረየ ሰብ እዩ። ስለዚ ኩሎም ዝውዕል ስም ይኸውን። ኣባና ስለ ንጥቀመሉ ግን ፋሚሊ ኔም ኩሉ ሻዕ እቲ ሽም ኣባሓጎ ንሓስብ። ስለዚ full name ክበሃል ከሎ ሽም፣ ሽም ኣቦ፣ ሽም ኣባሓጎ ሰለስቲኡ ሽማት ምጥቃስ የድሊ። Yes, here it is. Doctor Goitom will be with you in 10 minutes. Yes, here it is. Doctor Goitom will be with you in 10 minutes. እወ፣ እናሃለ ኣብ 10 ደቓይቕ ክትኣቱ ኢኻ ወይ ሓኪምካ ክትሪኦ ኢኻ። ካብ ዝቕጽል ዘሎ ምስቲ ሓኪም ምስ ተራኸብና ዘሎ ዕላል እዩ። Hello, Hani. Are you ready for your dental appointment? Hello, Hani. Are you ready for your dental appointment? ሰላም ሃኒ፣ ንቆጸራኻ ተዳሊኻ ዲኻ? Hello, Hani. ንቆጸራኻ ተዳሊኻ ዲኻ? How you doing, Hani? How are you doing, Hani? ብሓጺር ዝዛረብ ከሎ፣ How you doing, Hani? ከመይ ይስምዓካ ኣሎ ሃኒ? Not so bad, doctor. I have been having pain. Not so bad. I have been having pain. ብዙሕ ሕማቕ ኣይኮነን ዶክተር። ክቕንዞ እየ ቀንየ። ብዙሕ ሕማቕ ኣይኮነን ዶክተር፣ ግን ክቕንዞ እየ ቀንየ። Which tooth is it? Let me see. Which tooth is it? Let me see. ኣየነይቲ ስኒ እያ? እስከ ክሪኣ። The one on the left side of my mouth, second from last. The one on the left side of my mouth, second from last. እታ ኣብ ጸጋማይ ወገን ኣፈይ ዘላ ካብ መወዳእታ ካልኣይቲ። እታ ኣብ ጸጋማይ ወገን ኣፈይ ዘላ ካብ መወዳእታ ካልኣይቲ። I'm having trouble chewing on that side. I'm having trouble chewing on that side. ብኣኣ ወገን ክሕይኽ እጽገም ኣለኹ። How long have you had the pain? How long have you had the pain? ቃንዛ ካብ ዝጅምረካ ክንደይ ገይሩ? ወይ ንኽንደይ ዝኣክል ኢኻ ክትቅንዞ ጸኒሕካ? About 3 days. About 3 days now. ሕጂሲ ከባቢ 3 መዓልቲ ኮይኑ። Let me see. Sit down on this chair and lean your head back. Let me see. Sit down on this chair and lean your head back. እስከ ክሪኣ። ርእስኻ ንድሕሪት ኣጽግዕ ኣቢልካ ኣብዛ ሲድያ ኮፍ በል። And lean your head back, ርእስኻ ንድሕሪት ኣጸጊዕካ። You have a cavity in your mouth. You have a cavity in your mouth. ስንኻ ተበሊዓ ኣላ። You have a cavity ማለት ከፋት ወይ ብላዕ ጌራ ኣላ። ስለዚ ስንኻ ተበሊዓ ኣላ። So what will I do now? So what will I do now? እሞ ሕጂ እንታይ ክገብር? Well, it depends on what you want to do. We have two options. Well, it depends on what you want to do. We have two options. ኣባኻ እዩ ዝምርኮስ። ክልተ ምርጫ ኣለና። It depends on what you want to do. ኣብቲ ንስኻ ክትገብሮ ትደሊ፣ ከም ዓቕምኻ ማለት ክኸውን ይኽእል እዩ። ኣብቲ ንስኻ ክትገብሮ ትደሊ እዩ ዝምርኮስ። ክልተ ምርጫ ኣለና። First, we can fill the cavity. Second, we can extract it. First, we can fill the cavity. Second, we can extract it. ቀዳማይ፣ ነቲ ተበሊዑ ዘሎ ክንመልኦ ንኽእል። ካልኣይ፣ ምሒና ከነውፅኣ ንኽእል። ነታ ስኒ ብምሉኣ ምሒና ከነውፅኣ ንኽእል ማለት እዩ። We'll extract it፣ ከነውፅኣ ንኽእል። We can fill the cavity፣ ነቲ ተበሊዑ ዘሎ ከፋት ክንመልኦ ንኽእል። ስለዚ ክልተ ምርጫ ኣለዎ። How much will it cost me to have it filled? How much will it cost me to have it filled? ንኸምልኣ ክንደይ ክትሓተኒ እያ? ወይ ንኸምልኣ ክንደይ ዋጋ ክትሓተኒ እያ ምባል እዩ። How much? 5000 ናቕፋ። 5000 ናቕፋ። 5000 ናቕፋ። And to have it extracted? And to have it extracted? ከስድዳ እንተኾይነ ኸ? ከስድዳ እንተኾይነ ኸ? 100 ናቕፋ only. 100 ናቕፋ only. 100 ናቕፋ ጥራይ። I can't afford the first one. I have to have it extracted. I can't afford the first one. እቲ ቀዳማይ ዓቕመይ ኣይኮነን። I have to have it extracted. ከስድዳ ኣለኒ። ኣብዚ ቁሩብ ናይ ግራመር ዲስካሽን ከድልየና እዩ። I have to have it extracted. I have to have it extracted. ከስድዳ ኣለኒ ማለት እዩ። Let's see some examples on grammar notes. Let's compare the following two sentences. እዘን ዝስዕባ ክልተ ሰንተንስ ነወዳድር። Grammar focus. I will extract it. I will extract it. ክሰዳ እየ ማለት እዩ። ባዕልኻ ከም ትውፅኣ፣ ባዕልኻ ከም ትሰዳ። I will extract it. ክሰዳ እየ። I will have it extracted. ከስድዳ እየ። I will have it extracted. ከስድዳ እየ። I will write it. I will write it. ክጽሕፋ እየ። I will write it. ክጽሕፋ እየ። ባዕሉ ክጽሕፋ ማለት እዩ። I will have it written. I will have it written. ከጽሕፋ እየ። ወይ ገንዘብ ከፊሉ ወይ ንሓደ ሰብ ለሚኑ ብኻልእ ሰብ ከስርሖ ከሎ ማለት እዩ። I will have it written. Let's see some more examples. She will wash her clothes. She will wash her clothes. ክዳውንታ ክትሓጽብ እያ። She will wash her clothes. She will have her clothes washed. ክዳውንታ ከተሕጽብ እያ። She will have her clothes washed. ክዳውንታ ከተሕጽብ እያ። My dad washed his car. My dad washed his car. ኣቦይ መኪኑ ሓጺብዋ፣ ባዕሉ ክሓጽባ ከሎ። ናብ ሓጻቢ ወሲዱ ከሕጽባ ከሎ ግን my dad had his car washed. My dad had his car washed. ኣቦይ መኪኑ ኣሕጺብዋ። ኦኬ፣ ናብቲ ናይ ሓኪምን ሕሙም ስንን ዲስካሽን ንመለስ። Okay, I'll give you local anesthesia. Okay, I'll give you local anesthesia. ሕራይ፣ መደንዘዚ ክህበካ እየ። መደንዘዚ ክልተ ዓይነት እዩ። ሎካል ኣነስቴዥያ ንብሎ ንሓደ ውሱን ክፋል ኣካላትካ ጥራሕ ዝድንዝዝ። So I will give you local anesthesia. ድሕርዚ ነታ ስኒ ሰዲዱ ምስ ወደአ ዘሎ ዝርርብ ኣብ መንጎ እቲ patient and doctor or dentist. We are done. How you feeling? We are done. How you feeling? ወዲእና ኣለና። ሕጂ ከመይ ይስምዓካ ኣሎ? I'm relieved. I'm relieved. How long should I avoid eating now? ተገላጊለ። ንኽንደይ ከይበላዕኩ ክጸንሕ ዘለኒ ሕጂ? ንኽንደይ ከይበላዕኩ ክጸንሕ ሕጂ? I'm relieved. ተገላጊለ። How long should I avoid eating now? ንኽንደይ መግቢ ኣልየ ወይ መግቢ ገዲፈ ክጸንሕ? For the next 4 hours. For the next 4 hours. ንዝቕጽል 4 ሰዓታት። Any other thing I should do? Any other thing I should do? ካልእ ክገብሮ ዘለኒ እንታይ ኣሎ? Don't forget to brush your teeth at least twice a day. Don't forget to brush your teeth at least twice a day. ኣስናንካ እንተወሓደ ክልተ ግዜ ምሕጻብ ኣይትረስዕ። ኣስናንካ እንተወሓደ፣ at least፣ እንተወሓደ፣ at least two times a day፣ እንተወሓደ ክልተ ግዜ ኣብ መዓልቲ ምሕጻብ ኣይትረስዕ። And floss your teeth once a day. ከምኡውን ኣብ መንጎ ኣስናንካ ንዘሎ ወይ ንዝርከብ ኮነ ተረፍ መረፍ መግቢ ካብ ምእላይ ቆጠብ ወይ ሓንሳእ ኣብ መዓልቲ ክትኣልዮ ይግባእ። ፍሎስ ማለት ኣብ መንጎ ኣስናንካ ንዘሎ ብመሰቕሰቕ ጌርካ ተቕሲካ ምእላይ ማለት እዩ። And floss your teeth once a day. ስለዚ ሓደ መዓልቲ፣ ሓንሳእ ኣብ መዓልቲ ክትስቕስቖ ኣለካ። እዚ ብብራሽ ጥራሕ ዘይከይድ ነገራት ምእላይ ኣገዳሲ ምዃኑ ይነግሮ ኣሎ ማለት እዩ። Thank you, doctor. የቐንየለይ ዶክተር ብምባል እቲ ዝርርብ ይውድእ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ እንዳ ሓኪም ዘድልየና ወይ ኣብ ናይ ስኒ ሓኪም ከድልየና ዝኽእል ቋንቋ በዚ ወዲአ ኣለኹ። Subscribe, like and share ምግባር ኣይንሕመቕ። ብፍላይ ቋንቋ እንግሊዝ ምምሃር የድልዮም እዩ ንብሎም ንፈልጦም ኣሕዋትና ቤተሰብናን ሼር ምግባር ከም ዝካፈሉ ምግባር። That's all for today. Thank you very much. Bye bye.